بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба нах, тахана хӀора дийнахь тайп-тайпана къамелаш хеза вайна. ХьенегӀа джинно лаьцна, хьенегӀан джинашкара цхьацца новкъарлонаш хилла, хьенегӀан бозбуунчалла лелийна хилла, и гучудаьлла. Иштта хӀора дийнахь и бозбуунчалла лелош болу нах гучубуьйлу вайна. АллахӀ Дала уьш хӀаллак а бина вайна юккъера дӀабохийла. Бакъволу а джинашкара а, шайтӀанашкара а вайна хуьлуш йолуш йолу и новкъарлонаш а, вайна деш долу и зенаш а. И хӀун бахьана ду те вайна юккъехь лелар? ХӀунда ду те бусалба нахана джинашкара а, шайтӀанашкара а и зе хуьлуш? Цунна масех жоп ду Ӏеламнаха охьадиллина. Уггар хьалха бусалба нах АллахӀ Далла Ӏеса бовлар ду-кх иза. АллахӀ Дала де бохучунах дӀа а бирзина, АллахӀ Дала ма де бохург хьа а лаьцна и леладар ду-кх иза. АллахӀ Далла герга а воьдуш, АллахӀ Далла муьтӀахь хила везаш волу бусалба саг тахана АллахӀ Далла букъ тоьхна, тайп-тайпана долуш долу, Далла Ӏеса хуьлуш волу, АллахӀо ца магийна долу хӀумаш лелар ду-кх иза вайна юккъехь. Тахана бусалба саг хила ма-веззара Делах кхоьруш волуш волу бусалба сага АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах ларвеш ву иза. ШолгӀа долуш долу бахьана, пайхамаро, Ӏалайхи салату вассалам, вайна билгалдаьккхина долуш долу, дан дезаш долуш долу доӀанаш, вай герз ду-кх иза. И доӀанаш, азкараш олу царах. И азкараш вай ца ешар, и азкараш вай ца лелар ду шуна. Тахана и шайтӀанаш а, и джинаш а, уьш вай мостагӀий ду. Тахана дуьненахь хьайн мостагӀчунна дуьхьал герз хьаэцна муха тӀом бийр бара ахь? Иштта вай герз а долуш, вай царна дуьхьал тӀом бан безаш, вай мостагӀий ду шуна, и джинаш а ду шуна, и шайтӀанаш а ду шуна. Тахана бусалба саг шен маттера, шен буйнара и герз охьадиллар бахьана долуш, я и герз шена ца довзар бахьана долуш, амма бакъду цхьаболчарна и хезна а доцуш, муха иштта нагахь а ду дуй бохуш, цец а буьйлуш, и доӀанаш, и азкараш вайна юкъара дӀайовлар, ца лелар бахьана долуш, вайна юкъахь джинашкара новкъарлонаш хуьлу шуна, шайтӀанашкара бохамаш хуьлу шуна. Тахана Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина долуш долу цхьа доӀа Делан пурбанца довзийтар ду вай. Иза хӀун доӀа ду шуна аьлча, бусалба сага нишка чу воьдучу хенахь цо деш долу, кхечу дешнашца вай аьлча, хьоштана воьдучу хенахь деш долу доӀа ду-кх иза. Тахана и нишка, иштта и санна йолу кхин йолу боьха меттигаш, иза шайтӀанаший а, джинаший а Ӏойла ю шуна иза. Церан Ӏаш уьш гуллуш йолу меттиг ю шуна уьш. Царна чӀогӀа дукха езаш меттигаш ю шуна уьш. Оцу метте бусалба саг кхаьчча, шайн ма-хуьллу бусалба нахана зе деш, царна бохамаш беш меттигаш ю шуна уьш. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьргара и бохамаш вайна ца хилийта, хьа а деана билгалдаьккхина, охьадиллина доӀанаш ма ду вайна. Тахана бусалба саг тӀех хьаште ма ву, АллахӀ Деле ша дегӀа дезаш, я АллахӀ, массо а вочу белхах, массо а зенах, зуламах ларвехьа со бохуш. Муьлххачу хьолехь адамера хуьлийла иза, джинашкара хуьлийла хьан хуьлуш долу. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза нишки чу воьдучу хенахь дан дезаш долу доӀа, эцу шайтӀанаш а, джинаш а вай ларйийр долуш билгалдаьккхина вайна. Бухари, Муслим чохь цӀена хьадис ду хӀара. Анас бин Малик, Дела реза хуьлийла цунна, цо дийцина-кх, Делан Элча вара хьуна боху цо, Ӏалайхи салату ва салам, إذا دخل الخلاء, ша шен хьашт кхоччуш нишки воьдучу хенахь, قال, олара-кх цо, доӀа дора-кх цо: اللهم, хӀай везан Дела, я АллахӀ, إني أعوذ بك, хьоьца ларло-кх со, я АллахӀ, хьоьга со ларвар доьху-кх ас, من الخبث والخبائث. Борш долуш долу эцу шайтӀанашах, те долуш долу шайтӀанашах со ларвар доьху-кх ас, аьлла, Делан Элчано доӀа дина. Делан Элча АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах ларйина волуш волу, цо и дина хилча, вай муххале а хьаште ма ду и дан. Вай муххале а дан дезаш ма ду и доӀа. Тахана бусалба саг ша нишки чу воьдучу хенахь хала хӀума а дац хӀара. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث, аьлла, и доӀа дар. Цхьа а хала хӀума ма дац иза. ТӀаккха хала Ӏамо дезаш деха доӀа дац иза. И доӀа ахь дича, АллахӀ Дала хьо ларвеш хилча, массо а шайтӀанашах, джинашах АллахӀ Дала хьуна, оьрсийн маттахь аьлча, защита еш хилча, Тахана тӀаккха тӀех хьакъ вац, тӀех хьаште вац бусалба саг и даре, тӀех сутара хила веш вац бусалба саг ша ларвар Деле дехаре. Уггар хьалха пайхамар суннат ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала шена тӀехь ваза аьлла волуш волу, АллахӀ Дала вайга леладе аьлла долуш долу. АллахӀ Дала муьлхха вай Ӏамал еш елахь, Делан элчано ма яллара елаш и аьлла долуш долу суннат ду-кх иза. И ял хуьлуш ю хьуна, Делан элчан суннат дендинарг хуьлуш ву хьо, цуьнан суннат лелинарг хуьлуш ву хьо, шолгӀа АллахӀ Дала ларвеш ву-кх хьо шайтӀан а, жин а балах. Тахана боккха Делан къинхетам бу-кх иза АллахӀ Дала вайх беш. Цундела, хьай лераме бусалба нах, хӀоранга а весет деш боху вай, хӀара санна долуш долу доӀанаш, кхунах тера долуш долу доӀанаш, кхин мел долуш долу доӀанаша, азкараш олу-кх вай юха а царах. И азкараша баккъала а бусалба нахе Ӏама а еш, тӀех бусалба нах хьаште а болуш, ларъяхьара аьлла, дехар дара-кх вай хӀоранга а. ТӀаккха вайна юкъера хӀара азкараш вай ларъяхьара, вайна юкъера и бохамаш дӀабевр бара, жинашкара вайна зенаш хир дацара, тӀаккха хӀора а доьзаллан масане бер кхерадерг, кхидерг, тайп-тайпана хӀумаш хуьлу-кх вайна, оцу хӀуманах а бусалба нах Дала ларйийр бара. ХӀоранга а весет до-кх вай, мало а ца еш, хӀара азкараш, хӀара доӀанаш дахьара, кху тӀехь къахьегахьара, тӀаккха АллахӀ Дала везан Дела, и бозбуунчалла лела а деш, и сихьро лела а деш, и бусалба нахана бохамаш беш болу нах АллахӀ Дала хӀаллакбина вайна юкъера дӀабохийла. АллахӀ Дала хӀора бусалба сага эцу зенах, зуламах, шайтӀан а, жин а, иштта царна гӀо деш долу адамаш а, АллахӀ Дала церан зенах, церан зуламах АллахӀ Дала массо а бусалба саг ларвойла. АллахӀ Дала кху къамелах хӀоранна а пайда бойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.